Semua hari ini aku bakal kasih tutorial bagi kalian yang gak tahu caranya bikin intro YouTube. Aku mau review dulu yang udah aku buat intro YouTube ya. Sebenarnya sih ini guys, tuh. Kalian mau tutorialnya? Langsung aja. Tapi kan kayak perbanyak tuh yang masih kayak gini. Nah, masih kayak gini. Itu artinya itu sini aku kasih tahu. Pertama kamu ke Capcut, terus kamu klik aja proyek baru. Kamu klik foto. Kamu pilih aja foto yang mau kamu jadikan. Ini banyak banget, kamu pilih aja. Misalkan aku mau kayak ini deh. Nah ini ya. Terus kamu klik aja tanda teks. Klik aja tambahkan teks ini ya. Tambahkan teks. Kok aku ngecek itu sih? Kamu tambahkan teks. Aku mau halo guys ya. Bukan. Subscribe. Nah, kita klik aja font yang ini. Nah, kalau yang tulisannya pro gini, kamu nggak boleh dipakai karena nanti seakal-akal nanti kamu bakal ikut Capcut Pro, ya. Jadi kamu misalkan nggak usah pakai ini, aku pakai yang nggak pakai yang ada tulisannya pro gitu. Ini juga Jepang ini. Tapi ini kayak yang nggak pakai kayak Capcut Pro gitu, tapi elek guys, tapi bagus kok. Guys aja klik efek ya, maaf ya guys, aku pilih cuy. Kalau ini ada tulisannya pro gitu, artinya kamu harus ikut Capcut Pro dulu. Misalkan aku mau ini aja, pas-paskan, kalian pas-pasin ya. Terus kalian bisa juga akhiran ini kamu hapus. Nah, terus di sini kamu tinggal kasih aja efek loading. Loading ya. Bentar. Loading. Kamu tambahkan aja kayak gini tuh. Setelah itu kamu juga bisa mendapatkan kayak efek stiker gitu. Tapi ingat juga kamu harus lihat juga kalau yang gambarnya pro kayak gini tuh, artinya tuh harus pakai Capcut Pro ya. Kamu bisa tambahin apa aja tapi yang nggak pro kan. Oke guys, ini nggak pro. Terus kita di sini kita langsung aja kita bertambah. Kita kayak menggunakan suara subscribe. Caranya kalian klik aja tanda audio ini, efek suara. Sini suaranya kamu bisa bertambah gitu.
Terus kamu di sini juga tambahkan lagi gitu loh, Ading. Halo, Ading. Nah, di situ kalau udah bisa nge-explore ya. Tapi kalau aku ini udah 2 yang aku explore, aku paling suka yang ini. Nah, udah gitu aja video cara bikin intro YouTube dari aku. Bye bye teman-teman.